أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب، أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Hayat, sifat kesempurnaan wajib bagi Allah. Di antara sifat kesempurnaan itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat dengan hayat. Artinya, wajib Allah Ta'ala itu hidup. Maka mustahil Allah Ta'ala itu mati atau bisa mati. Wajib Allah Ta'ala itu hidup selama-lamanya. Mustahil bisa mati atau mati. Hidupnya Allah bukan dengan roh. Hidupnya Allah bukan dengan napas. Hidupnya Allah kada kaya kita, walaupun ngaran hidup jua. Kalau kita hidup lawan hinak, bilanya kada kawa bahinak, biasanya mati. Picik urang di hidung, tukupi urang di muntung, paling setengah jam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mati am. Atau tinggalam dalam banyu, lamas, kada kawa bahinak jua. Tu kita hidup lawan napas. Kita hidup lawan roh. Dicabut roh, mati. Allah hidup jua, tapi kada sama lawan kita. Sama dia hidup. Oleh karena itu, kata-kata hidup memang sama, tapi jangan Allah disamakan lawan nang baharu. Kalu ai mentang-mentang kata-katanya sama, lalu pahamannya sama, kada. Allah hidup. Utak kita ni arti hidup tu bahinak. Arti hidup tu beroh. Kata-katanya hidup pang. Nah, itu harus dipahami bujur ja hidup, tapi jangan sekali-sekali disamaakan hidupnya Allah sama lawan kita. Nah, ini nang perlu dipahami, dimengerti. Sama Allah di atas. Kalimat di atas jangan dipaham nang kaya kita. Kalu ai imbah mendangar Allah di atas, artinya pahaman di atas tu di atas tipang. Jangan. Karena akidah, keyakinan kita, laisa kamitslihi. Allah kada sama lawan yang baharu. Jangan memaham kata-kata Allah di atas itu bujuran nang kaya kita di atas. Sama dengan Allah hidup, pahamannya lalu model kaya kita, kadada sama sekali sesamaannya. Oleh karena itu, artiilah, maknailah, terjemahkanlah kata-kata itu sesuai kada keluar dengan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Itu dasar. Karena Quran laisa kamitslihi. Jar Al-Quran kada sama lawan nang baharu. Jadi kalau Allah itu hidup, jangan memaham, oh sidin tu hidup bihinak kaya kita ni pang. Oh sidin tu hidup beroh. Karena kata-kata hidup, memang kata-katanya hidup. Sama dengan kata-kata di atas. Jangan dipaham kata-kata itu sama lawan keadaan kita. Jauh berbeda. Allah di atas bisa artinya, dengan arti tetap Allah mukhalafatuhu ta'ala lil, yang jelas dulu kaya kada nang kaya warik di atas pohon, kada. Atau anu burung di atas langit, kada. Kada kaya itu, jangan disamaakan. Kenapa jangan disamaakan? Karena itu kita. Dan Allah mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Nah, dalilnya di dalam Al-Quran, firman Allah Ta'ala, "Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut." Artinya, serahkan olehmu, hai kekasihku Muhammad, dirimu semuanya diserahkan kepada Tuhan yang hidup. Ada kata-kata hidup kan? Yang tiada mati. Ini dalil. Allah itu hidup. Allah itu mustahil mati. Nah, maka patut bagi mukmin, orang nang sudah baiman lawan Allah, mu'taqid, nang yakin dan percaya Allah itu hidup, bahwa ia menyerahkan dirinya, bahwa dia mempercayakan segala urusan dirinya kepada Allah nang hidup. Arti mempercayakan, muntung ini kada banyak bore betakun. Kada banyak bore betakun. Ngaran mempercayakan, beranai. Seperti mempercayakannya penumpang lawan supir. Seperti, sekadar contoh. Kalau bujur menyerahkan disebabkan karena ada alasan yang dipegang, orangnya ini bisa, pengalamannya tinggi, lihai, alasannya itu serahkan ke inya. Arti menyerahkan di sini beranai. Ini kada, kanan, kanan, kiri, kiri, rem, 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 anjah, anjah. Nah, itu kada menyerahakan ngarannya. Artinya menyerahakan ranai. Ranai. Kada bapender, kada bore menggerunum. Karena sudah menyerahkan. Karena sudah mempercayakan. Maka serahkan olehmu dirimu dan segala urusanmu ke mana? Kepada Allah. Serahkan. Nah, urang bahari lah belajar sifat 20 hayat nih. Jar urang bahari, ini jar urang bahari nih. Allah hidup. Ya. Mustahil mati. Dalilnya ada gawian. Ada gawian. Yaitu bagarak, badiam yang diulah, tentu nang maulah tu urangnya hidup. Jadi imbah melihat puhun lah bagarak, badiam, berarti gawian urang hidup. Melihat manusia pulang bagarak, badiam, gawian urang hidup. Melihat ayam pulang bagarak, badiam, nang manggarakakan dan mandiamakannya, itu urangnya hidup. Urangnya nang manggarakakan tuh, urangnya nang mandiamakan tuh hidup. Napa buktinya sidin hidup? Ni pang gawian sidin. Jakanya di kamar ta, bangun kah jar sudah, anu guring kah lagi jar. Salinya jar. Oh, berarti bangun tuh dalam kamar sudah. Biar kada melihat tapi lituk-lituk. Lituk-lituk, nah, berarti bangun nang di dalam kamar. Jakanya kada sing bunyian, bisa jadi guring. Nah, Allah yakin kita hidup. Kanapa? Nah, ini gawian sidin. Manggarakakan, mandiamakan, manjalanakan, mandudukakan. Paham kah dulu ta? Jadi jar urang bahari, yakin kalo sudah Allah Ta'ala tu hidup? Kalihatan kalo buktinya Allah Ta'ala tu hidup? Nah, jadi imbah mancengangi puhun, ai, Allah hidup. Ini pang gawiannya. Melihat manusia, Allah hidup, ni pang gawiannya. Itu ja nang masuk ke hati urang bahari. Urangnya behuma, urangnya bedagang, urangnya biasa aja, tapi maamalakan. Urangnya ni hidup, ni pang gawiannya. Melihat ayam, urangnya hidup, ni pang gawiannya. Jadi nang masuk ke utak bubuhannya, Allah hidup, ini buktinya. Ini gawiannya. Bila begawi, bila begarak, hidup tu urang ta. Nang kaya urang di ICU jua ta. Mun masih begarak lagi berarti hidup. Begarak lagi. Begawi lagi. Nah, ini nampak gawian sidin manggarakakan, mandiamakan, mandudukakan, marabahakan. Berarti urangnya napa? Hidup. Paham nggak dulu ta? Hidup. Kita ini, kita nih digarakakan, didiamakan. Kanapa jadi digarakakan? Kanapa jadi didiamakan? Kanapa jadi didudukakan? Kita kadada daya dan upaya. La haula wala quwwata. Artinya, urang kadada daya dan upaya tu kaya mati. Kaya mati. Kaya mati. Justru itu datang urang nang hidup. Maapai nang hidup tadi? Menulungi. Lawan siapa? Lawan nang mati. Apa arti mati? La haula wala quwwata. Kalau bujur-bujur sadar bahwa kita ni nah baolah garak kada kawa, baolah garak kada kawa, baolah diam kada kawa, baolah menjadikan garak kada kawa, menjadikan diam kada kawa, basarah ai lawan nang kawa. Itu lah basarah. Karena nang kawa itu, kenapa jadi kawa? Sidin hidup. Kanapa kita kada kawa? Kita mah. Nah, itu aja dulu tuh. Kita nih mati. Maka mati lawas. Kita nih mati. Jaka kada Allah nang hidup, nang manggarakakan, kada bagarak. Jaka Allah nang hidup, kada mandiamakan, kada badiam kita. Berarti, kanapa jadi Allah nang manggarakakan? Sidin hidup. Kanapa kita kada kawa maolah lawan garak, kada kawa maolah lawan diam? Kita mati. Nah, mintu aja sudah. La haula wala quwwata. Iya kan? Kawa ai illa billahil aliyyil azim. Kawa asal billah. Mun diganii Tuhan, mun ditulungi Tuhan. Nah, ya kah? Jadi hasilnya masuk pandangan bahwa kita semua ini memandang Allah hidup. Justru sidin hidup, sidin kawa menjadiakan, menggarakakan, mendiamakan, mendudukakan. Ada nang ini mati, kada kawa baapa-apa. Bila bujur, bujur duduk di sini, nah, bujur duduk di sini. Bila digarakakan, bersyukur. Didiamakan, bersyukur. Maaf, kaya urang stroke lah. Batis stroke. Ada nang menuntunakan bejalan, mahatinya. Kenapa jadi himung? Apa sih bedanya waktu inya kada stroke dituntun lawan inya stroke dituntun? Bahagia hatan stroke dituntun dari waktu kada stroke dituntun. Kenapa? Karena rasa kada kawa itu ada di diri urang stroke. Rasa kada kawa, rasa lah, rasa kada kawa. Ada nang menuntunakan, uma inya kehimungan. Terima kasih banar lawan nang menuntun. Terima kasih lawan nang menolongi. Kenapa? Inya kada kawa jinya. Nang kada stroke nang menolongi. Ada nang kada stroke merasa kawa. Nah, ini nih. Lalu waktu urang menuntunakan, set, tetap ai biasa. Karena inya merasa kawa. Bahkan kada melihat pertolongan urang. Bahkan kada melihat bantuan urang menuntunakan. Kaitulah kita. Kalau kita merasa kawa, padahal nang menolongi kita tetap Allah, cuma kada karasa. Oleh karena itu, kita biasanya merasa perlu Allah, merasa ditulungi Allah, pas buntu, mentok, kada kawa lagi berpikir. Nah, mulai situ kita ketemu Allah Ta'ala. Mentok, mentok jua kan urang Banjar. Mentok. Kada kawa lagi sudah. Kalimat kada kawa lagi sudah aja. Kemana tuh larinya? Lu bekiau Tuhan nyata. Imbah bekiau Tuhan mah, lalu kabul. Uma, makasih ya Allah. Padahal waktu nang sebelum mentok, ya Allah jua nang menolongi. Padahal sewaktu inya nyaman beurusan, mudah beurusan, ya Allah jua nang menolongi. Kalau pang inya kawa, oh, syirik. Kalau merasa kawa, merasa sorang bisa, oh, itu menduakan Tuhan. Cuma rasa itu muncul biasanya pas mentok. Rasa itu muncul pas tagapit. Nyahatan tagapit tu, Bib lah, berasa. Jadi Allah Ta'ala kadang-kadang turunkan bala karena Allah cinta. Apa? Allah beri rasa. Apa rasa yang diberi Allah? Rasa perlu Allah. Rasa minta bantuan Allah. Pas mentok, glek, kada kawa lagi sudah. Lo bekiau Tuhan ai. Nah, Lalu minta tolong ai lawan Tuhan. Aja Tuhan, waktu nyawa nang kawa semalam gin unda jua nolong. Karena unda yang menjadikan segala sesuatu di saat nyaman atau di saat sakit, di saat mudah atau di saat ngalih. Cuma nyawa ini ja Tuhan sadar hatan ngalih. Padahal hatan nyaman tu ni nang hidup jua nang bermain. Nah, jadi apa arti berserah? Bersyukur, berterima kasih, lalu ranai. Serahkan lawan Allah segalanya. Jangan umpat maatur atau umpat napa menyusun. Karena sidin hidup, sidin tadi alim, sidin urangnya luar biasa. Jadi bila sidin tu menggarakakan, ada tu alasan. Bila sidin mendiamakan, ada tu alasan. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Jadi kepada kita semua, jangan meninggal lawan Allah. Jangan meninggal. Satu di antara amalan kita meninggal Allah Ta'ala, meninggal kada membuat, buktinya putus asa. Itu meninggal Tuhan. Mentok, kada kawa lagi sudah, apa jar urang putus asa, mati jua, kadada harapan, mati jua, kadada harapan. Nah, orang yang putus asa, kadada lagi inya harapan, itu orang kada pinandu lawan Tuhan. Itu urang tiwas ja meninggal Tuhan. Tiwas ja meninggal Tuhan. Apa inya melakukan sesuatu, inya merasa pengalamannya, kepintarannya, kelihaiannya, buntu nang dipegangnya ne, lo teucap ai. Kada harapan lagi pang. Kada harapan lagi. Kalimat itu muncul bagi orang nang kada berserah lawan Allah, kada memegang lawan Allah. Itu satu. Jadi bila pemutus asaan, itu urang meninggal Allah Ta'ala. Nah. Memang secara kesehatan kada panjang umur. Secara kesehatan. Memang secara umur kada panjang umur. Memang. Tapi semua itu kada umpat campur dalam mengambil keputusan. Kalau pang garing mamatii, kada ada. Sirik kita madahkan garing mamatii. Apalagi sampai terucap kada harapan sembuh lagi. Kada harapan. Maka batuhan Allah. Nah, supaya Allah dibuat kalimat ada aja Allah Ta'ala. Ada Allah Ta'ala. Ada aja Allah Ta'ala. Jadi imbah buang beobat, jar dokter, anu Pak Haji ai, pinanya menurut kedokteran, anu, kada panjang lagi pang umur. Oi, jar kita, makasih. Terus ampihlah kita mendoakan sembuh, kada. Ya Allah, mudahan sembuh. Mun mati jua, mudahan beiman. Artinya, walaupun bangat kayapa, mun Tuhan handak menyembuhakan, kada masalah. Artinya, tidak ada alasan kita untuk stop memohon sembuh. Tidak ada. Kalaunya ampih memohon sembuh, berarti kita terdinding lawan keadaan. Kada membuat lawan Allah Ta'ala. Anak-anak kita, generasi-generasi muda kita yang mungkin sudah diserang narkoba. Hah? Kuitan-kuitannya jangan meninggal Allah Ta'ala. Jangan meninggal lawan Allah Ta'ala. Begamat, beusaha, beikhtiar. Kawa aja anakku sembuh, kenapa? Ada aja Allah. Kawa aja anakku bisa lepas dari narkoba, kenapa? Ada aja Allah. Jangan putus asa. Jangan ampih beusaha dan berdoa. Kenapa? Ada aja Allah. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Nah, ini amalan nang mungkin bisa berguna karena narkoba sekarang menyerang dan sangat menyerang. Supaya kita nih temakan semenyaan, kaya apa caranya? Itu ikam hebatnya serangan narkoba. Jadi ulun supaya temakan, Habib supaya temakan, nang tutuhaan supaya temakan, nang aanuman sudahnya. Bukan hanya sekolah dunia, tapi nang sekolah akhirat diserangnya jua. Ka pesantren dimasukinya. Buatnya dalam botol minyak harum. Pura-pura bejual minyak harum, isinya hara narkoba. Ngarannya gin sudah nar. Nar. Nah, ini serangan. Jadi semua diserang. Sampai nini, nini doh. Nini doh, ayo ikam pikiran. Serang terus. Nah, serangannya tanpa terlihat lebih cepat daripada pedang samurai. Pagat sengot surang. Nah, ya, samurai lihai itu. Pagat telinga orang. Ini lebih seram serangannya. Kada terasa, kada terlihat, lebih pada hantu. Bang, kena. Bang, kena. Bang, kena. Tuan guru kena jua. Ayo. Camuh. Singger tahu. Pian sakit kepala kah, Guru? Iya. Ini obat sakit kepala nah. Insya Allah ampih pian. Oh, nyaman lah, jar sidin. Sidin kada suah melihat obat sakit kepala. Pada tahantup lagi sidin. Maka betagih. Nah, nah, sakit kepala nah, jar sidin. Tukarakan obat semalam. Nah, hara sakalinya koplo. Nah. Sidin kada tahu. Misalnya, ya, seberataan suruhnya supaya makan, ya apa caranya? Nah, serangnya berait, kena anak kita, kemanakan kita, sepupu kita, keluarga kita, kena. Terus kaya apa? Jangan putus asa. Kada boleh putus asa. Kenapa? Karena Tuhan ada aja. Minta lawan Tuhan. Bangun tengah malam, bertahajud. Ya Allah, selamatkan ya Allah. Taubatakan ya Allah. Tulungi ya Allah. Nah, wa man yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Kena Tuhan nang menolongi. Kena Tuhan nang melawanakan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Serahkan. Yang jelas, orang yang meumpatakan Allah, orang tu kada pemutus asaan. Itu yang jelas. Kada mau putus asa. Karena Tuhan ada, dan selama Tuhan ada, masih ada harapan. Masih ada harapan. Ya kan? Ada aja. Jak orang maunjun tuh iwaknya ada aja, berarti ada harapan matu. Nang sakit tuh kadada lagi iwaknya, apa nang diunjuni? Di kolam renang maunjuni. Iwaknya dada, apa harapan? Ini iwaknya ada. Allah ada. Kita kada boleh putus asa. Ada aja Allah. Minta sama Allah. Tawakal kepada Allah. Serahkan segalanya kepada Allah. Jadi anak-anak muda, mudah-mudahan jangan ada nang tahantup lawan narkoba. Mudahan, mudahan. Dan nang sudah kena begamat mengurangi dan maampihi. Minta direhab, diobati. Kenapa? Ya karena bagus. Nang menjual-jual pulang, mudahan bubuhan kita Kalimantan sadar. Kadada gunanya menjual narkoba, baik menjual Quran. Ada gunanya urang baca Quran, urang baca Yasin. Tapi tahulah pian, bejualan narkoba tu lakas sugih. Nah, itu pang. Sehari tu kawa nukar mobil dua. Bilanya mau, ujungannya tah. Nah, tapi bubuhan nyawa nang bejualan jangan mikirakan ujungannya. Nang nyawa makan ini nah camuh. Nah, sekampungan mirip zombie. Nah, apa dia? Doh. Ayo, azannya doh jua, RT-nya doh jua, RW doh jua, tuan guru doh jua. Habis doh semenyan. Purunlah nyawa. Maka tu keluarga nyawa. Maka itu dingsanak seagama nyawa. Purunlah nyawa. Memudarati urang. Baamal sudah kada, menyakiti urang barang jangan lagi. Biar aja hidup susah asal urang bahagia. Daripada sorang hidup sugih, urang maka menjadi zombie sehalaman. Kasiani umatnya Rasulullah. Jangan putus asa. Kada boleh putus asa. Nang mana nang bujang-bujang nang handak melamar bebinian, jangan putus asa. Kenapa? Tuhan ada. Bila pina ada nang cucuk, cuba melamar. Berharap Allah membukakan hatinya. Nah, datang ai. Wahai Aluh Keciput. Aku beranikan diriku untuk mengutarakan sebuah isi hati. Jadi jar Aluh Keciput, apa gerang? Sebenarnya aku supan meutaraakan, tapi apa mau dikata? Kam harus tahu isi hatiku. Kada papa jua kada tahu, jar Aluh Keciput. Hati-hati nyawa. Kada, ini berhubungan lawan nyawa. Oh. Apa gerang, jar Aluh Keciput? I love you, Aluh Keciput. Aluh Keciput tekipik. Ujar Aluh Keciput, kena ulun pikirakan. Cinta pian luar biasa. Kena ulun istikharah. Bilanya hati ini terbuka, cinta pian langsung masuk ke hati ulun. Tapi bila hati ini masih terkunci, serusupi ja bawah rumahan. Anu Aluh Keciput bapujangga jua. Berapa hari, jar lelakiannya, ulun menunggu. Apakah 24 jam? Apakah 12 jam? Menanti jawaban pian. Ujar Aluh Keciput, kada harus 24 jam, kada harus 12 jam. Detik ini sudah kau temukan jawaban. Aku pun I love you. Tuh. Aduh, paham kakanakan nang bebunyi, kada mengerti. Aneh jua. Bebahaya kalau aku tuh mentes banar ai. Ih, nang halus-halus ni bisa pernah mengocok nih sakone. Aduh, camuh. Kada pina alim gonol, alim besar. Insyaallah. Nah, jadi watawakkal, serahakan lawan Allah Ta'ala. Insyaallah ada nang membaca Al-Quran diamalakan nang wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amrih qad ja'alallahu likulli syai'in. Itu diamalakan, itu sampai bergelar ayat 1000 dinar. Amalan sugih. Ya. Karena di sana ada sebuah kata-kata, "Wa man yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Siapa bujur membuat Allah dalam berurusan, kena Allah yang akan menolongi. Mun Allah ditinggal, kaya apa? Allah ditinggal, kaya apa berurusan? Sedangkan seberataan la haula wala quwwata. Kalau semenyaan ni kadada daya, kadada daya, kadada daya, kita kadada daya jua, kada memingkuti Allah nang punya kuasa. Kada jadi, kaya apa handak jadi? Sama tia la haula, sama tia wala quwwata. Ada lagi jua bacaan hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ada lagi, siapa membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim 100 kali setiap hari, lam tusibhu faqatun abadan. Seumuran kada suah kada baduit. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Takena amalannya tu, kena padilatnya. Kada mau, kada baduit hidup. Ada-ada aja. Dan bisa malalar ke anaknya. Dan bisa malalar ke cucunya, ngarannya berkat. Apa amalan hari-hari? La haula wala quwwata. Kanapa gerang? Karena inya sadar perlu Allah. Inya perlu Allah, jinya. La haula wala quwwata. Unda, jinya, kadada daya, kadada upaya, unda perlu Allah yang kawa segala-galanya. Masya Allah. Kalimat itu diharagai oleh Allah. Ulun perlu pian, Tuhan ai. Diharagai itu. Ulun perlu banar lawan pian. Ulun bahajat banar lawan pian. Pokoknya pian nang kawa nolongi ulun. Pian nang kawa menyelamatakan ulun. Ada sebuah ucapan menghargai Allah, membawai Allah, Allah hargai lebih dari kita menghargai Allah. Kita nih menghargai Allah, membuat Allah dalam urusan itu kita menghargai, Allah lebih lagi menghargai kita. Balasannya lebih. Wa man yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Mudah-mudahan rancaki sembahyang hajat, mudahan Indonesia dan seluruh bangsa yang ada di mana pun lepas dari corona. Kenapa kita berdoa? Iya, kita perlu Allah. Buat Allah dalam menyelesaikan hal ini. Berdoa lawan Allah. Jangan nang pintar mengandalkan kepintarannya, nang pengalaman mengandalkan pengalamannya, nang ini mengandalkan ininya. Pas mentok, hinip tu berataan. Tapi mun membawa Allah, walaupun mentok, selama Allah ada, selama itu harapan masih ada. Selama Allah ada, selama itu kita masih tetap punya harapan dan selalu punya harapan. Orang yang membawa Allah, orang itu hidup punya harapan. Orang yang meninggal Allah, orang itu akan putus harapan. Bila putus harapan, hidup kada baguna lagi. Hidup kada baarti lagi. Ya nang lalu ujung-ujungnya bunuh diri. Ya ujung-ujungnya begantung di pohon lombok. Nah. Oh iya. Ini nang lalakian kadang-kadang handak banar lawan babinian. Usahai. Kada usah nang kada boleh, nang haram-haram. Datang ke dukun supaya bebinian tu tegila-gila. Bungulnya ikam mengawini urang nang gila. Urang mengawini nang waras, mengawini urang gila. Kada rami mengawini urang gila. Nang sesuai alami ja tah. Cinta. Datangi bebiniannya. Aku handak lawan ikam. Ini nang anum-anuman nih. Kenapa jadi handak? Karena kulihat ikam seorang wanita yang menghargai seorang laki-laki. Iya. Jadi mbah melihat wanita yang menghargai seorang laki-laki ada kriteria, alasan untuk jatuh cinta. Itu sebab aku jatuh cinta. Karena bila ada wanita yang menghargai seorang laki-laki, maka insya Allah jadi nyaman berumah lawan betangga. Rumahnya indah, tangganya bungas. Amun bebinian yang kita cintai sekedar bungas, tapi kada menghargai lawan lalakian, pokoknya kada menghargai itu pang. Rumahnya hancur, tangganya patah. Ya Allah. Jadi, kena ulun bepikir, jar biniannya. Kada usah banyak pikir, ta. Jujur, aku mencintaimu bukan karena muha. Kebetulan ikam memang bungas. Aku mencintaimu bukan karena warna, kebetulan ikam putih. Tapi jujur, seandainya ikam hirang dan kada bungas, arah cintaku masih tetap ada. Karena ikam perempuan yang menghargai seorang laki-laki. Jadi jar bebiniannya pulang, ulun pun menanti dan mencari laki-laki yang benar-benar menghargai seorang wanita. Apa sih, jar laki-laki, harga seorang wanita? Harga seorang wanita bila dia dikatakan bisa menghargai seorang laki-laki. Harga bebinian tu itu. Kaya haraga anak tuh, jadi harat karena menghargai orang tua. Itu kan, harganya anak itu bila bakti lawan kuitan. Harga perempuan bilanya menghargai laki, baharaga jadinya. Tapi munnya binian kada menghargai lawan lalakian, kada baharaga lagi, sudah kada baharaga ya, Pak. Nah, jadi nang anum-anuman nih. Kadang-kadang kan nang anum-anuman nih imbah melihat bungas lalu aja kelapak-kelapak. Lalu aja ta berabut ta pulang. Hakun aja singgah dulu. Bidadari lewat, bidadari. Bulik di pengajian di lampu merah. Datang di pengajian kah? Waduh, ada bebiniannya ini kan model betukup jua. Ya. Di mana rumahnya? Di bumi jua, jar bebinian. Di lampu merah nah kan. Takena jodoh-jodoh, takena kada-kadaan. Untung-untungan tadi pang. Asa lawas lampu merah, asa satumat lampu merah wahini lah, jar. Asa satumat teh papandiran. Nah, jadi mudah-mudahan kalau kita mentok dihadapkan dengan masalah, habis pikir, habis pengalaman, habis ilmu, kita tetap tidak putus asa. Kenapa? Karena kita mengaji sifat 20. Allah ada aja, kada boleh putus asa. Nah, lalu gunanya kada putus asa ini apa? Janganlah kita terlalu meandalkan senjata ini buat mengejar dunia. Kada. Tapi yang kita andalkan senjata ini buat kita dekat dengan Allah. Sebanyak apapun dosa kita, kita jangan putus asa. Tuhan mau ja memaraki kita. Sebanyak apapun maksiat yang kita lakukan, jangan putus asa. Tuhan mau ja maampuni kesalahan kita. Itu ilmu ini diutamakan digunakan ke arah situ dulu. Yang kadang-kadang dosa unda banyak, mau ja kah Tuhan maampuni jar. Mau ja tuh. Bisa ai. Mau ja Tuhan maampuni karena gonol parang, gonol lagi kumpangnya. Ya kah? Kaya apa aja gonolnya parang, kumpang gonol pada parang. Ya apapun gonolnya dosa, Allah mau aja maampuni. Tawakal dan serahkan kepada Allah, ya Allah, ulun minta ampun. Ulun minta ampun, pian mau aja maampuni. Ini gunanya mangaji sifat 20. Nah, adapun urusan-urusan dunia tu andak di nomor ujung aja, kada di nomor satu. Jadi ini ilmu ini dipakai sagan kita berjuang. Kalau hitung-hitung johir lah, banyak dosa. Hidup kada jadi urang alim. Pergaulan kita kada di sekitar urang alim. Belajar pun kilam-kilaman. Baamal yang wajib ja, juhur, asar, magrib, isya, subuh. Itu gin Fatihah aja. Surah kada jua. Handak menjadi orang soleh memang jauh kemungkinan, tapi tidak ada istilah jauh bagi Allah Ta'ala. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya Allah, hamba berharap dan berserah kepadamu, matikan ulun dalam keadaan Islam, temukan dan kumpulkan ulun dengan orang-orang saleh. Terus saja minta. Kenapa? Tuhan ada, kada boleh berhenti meminta. Selama Tuhan ada, jangan pernah ampih meminta. Ini yang dimaksud wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Serahkanlah dirimu kepada Allah Ta'ala adanya. Nah, terutama kuitan dengan sang anak, guru dengan murid, orang tuha dengan nang anum-anum. Serahkan sama Allah. Umpatakan Allah dalam menyelesaikan hajat dan urusan kita yang baik-baik. Terutama hajat dan urusan kepada dekat lawan Allah, parak lawan Allah. Dan berharap kita lawan Allah Ta'ala meminta kita, anak, orang lain agar terhindar dari dosa dan maksiat. Walaupun habis berdoa bertambah bangat menggawi dosa, jangan pernah putus asa. Selama Tuhan itu ada, kita tetap meminta, kita serahkan semua kepada Allah. Mungkin proses perlu setahun baru taubat diterima. Mungkin proses 2 tahun dulu baru prosesnya ada. Semua kita serahkan sama Allah, karena Allah segala-galanya bagi kita. Sudah mempercayakan, ranai. Yang tapi banyak bore betakun, kanapa Tuhan jadi kada mau pian mangabulakan? Maka ulun berdoa tiap malam lawan pian supaya anu keluarga ulun selamat dunia dan akhirat. Ini nah bebangat nakal, bebangat begawi dosa. Kaya apa habar pian nih? Anu kada memperhatikan gak lawan ulun? Kada boleh. Percayakan segalanya sama Allah. Serahkan semuanyaan lawan Allah Ta'ala. Itu yang dimaksud wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Terus dan terus kada pernah berhenti. Terus dan terus kada pernah berstop. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab.